j'étais en train de bronzer. Salut, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Aujourd'hui, nouvelle vidéo, Pollux TV. Bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, dans cette vidéo, on va voir la ligne Haro. On a enfin installé la ligne Haro. On devait la faire dans l'ancienne vidéo, mais on avait commandé une ligne, si vous vous rappelez, elle était pas bonne. C'était pour la Z900 125 chevaux et celle-là, c'est la 95 chevaux. Donc, je vais vous parler un petit peu dans cette vidéo, tous les caractéristiques du produit, avec le prix, où je l'ai acheté et où on me l'a installé. D'accord? Donc, déjà pour vous dire, ça a totalement changé du produit d'origine. Donc, comme vous savez, j'ai changé le silencieux Akrapovic qui est là. Donc, je suis passé chez Akrapovic. Avant, j'étais chez l'origine. Donc voilà, pour vous dire déjà un gros changement. Et après, donc, je suis passé sur la ligne Haro qui est là. Vous voyez, il n'y a plus de catalyseur, il n'y a plus rien. C'est magnifique. Après, je vais vous démarrer la moto. Je vais vous démarrer la moto. Et je vous ferai écouter un petit peu le son. D'accord? Alors, on va commencer tout d'abord par le premier produit qu'on a installé. Donc, le silencieux Akrapovic que j'ai fait installer à la bâtie chez Moto Expert. Merci à eux. Alors juste le pot en lui-même, il m'a coûté 780 € à peu près, avec une main d'œuvre d'une quarantaine d'euros, donc à peu près 800 €. D'accord? Donc c'est un silencieux Akrapovic en carbone, directement en provenance de chez Akra. Alors il faut savoir que ce produit-là peut être installé sur le Z900 A2 en 95 chevaux et le Z900 Full 125 chevaux. Maintenant on va enchaîner sur la plus grande transformation sur cette moto, le collecteur Haro que j'ai commandé chez DB Killer sur eBay. C'est très important à savoir. Donc il y a deux modèles de moto, donc le Z900 A2 en 95 chevaux et le Z900 125 chevaux. Il faut faire attention sur le collecteur, c'est pas les mêmes dimensions de culasse. Ne vous trompez pas, regardez bien les différences de référence sur internet avant d'acheter le produit. Donc celle-ci a été spécialement conçue pour la A2, donc la culasse plus petite. Donc comme vous voyez, on a enlevé le catalyseur. Il n'y a plus de catalyseur, c'est fini. Donc le bruit là, il a totalement changé. Malheureusement, l'antipollution n'est plus là. Voilà, excusez-moi la planète écologiste, mais voilà. Hein, ça vaut le coup. Le bruit totalement changé. Je vous ferai un petit montage avant, après. Et puis, on va voir tout ça ensemble. Hein. Écoutez, je vais vous démarrer la bécane. Comme ça, je sais que vous êtes prêts à y aller. Là, on va y aller. Oh, t'inquiète pas, je démarrerai ta bécane. Ça. Ça me décoiffe. Vous avez vu ça? Le changement est totalement dingue. Ce bruit un peu rock, bien rock même. Parce qu'avant ça faisait un petit bruit ventouse, vent aéré. Voilà, ça fait un vrai rock. C'est costaud quoi, c'est pour les bonhommes quoi. Donc ça à ne pas reproduire. C'est vrai que c'est pas super bon pour la moto de faux d'accord, c'est pas très bon, hein, faut faire attention. Hein. Donc voilà, je suis super content du résultat que ça a donné. Le collecteur, plus le silencieux, la main d'œuvre, plus les joints de culasse que j'ai fait changer, ça m'a revenu un total de 1400 €. 1400 €. Donc c'est vrai, c'est un budget assez conséquent, mais franchement ça vaut le coup. Après vous pouvez trouver des motos déjà avec le changement de la ligne complète pour le prix d'à peu près 7-8 000 € entre les deux. Donc c'est vrai que neuf, ça vaut dans les 8 000 € maintenant. C'est vrai que quand tu changes tout ça, ça te revient à 9 500. Ça vaut le coup. Moi je dis ça vaut le coup. C'est vrai que c'est magnifique. C'est vrai que c'est beau quoi. Merci à tous d'avoir regardé la vidéo.
Merci de vous abonner, mettez un petit like, partagez la vidéo, ça me fera super plaisir d'avoir des nouveaux abonnés et des gens qui me suivent. Prochaine vidéo, il y aura une petite vidéo avec les abonnés. Voilà, vous pourrez regarder ça dans 1 à 2 semaines, on va faire ça ensemble. Donc mettez la petite cloche pour rester connecté, pour bien voir tout ce qui se passera sur la ligne. Sur la chaîne, putain je suis essoufflé là. Merci à tous d'avoir regardé la vidéo, c'était Pollux TV, ciao.